Pour être moins laide, je plaide, je fais des plaidoyers pour une littérature détachée, sans tache et sans attache. Je ne tiens pas à subordonner le texte au contexte, ni l'inspiration à la respiration. Le lien existe bel et bien, mais je n'y tiens pas. C'est la raison pour laquelle je ne retiens que les textes qui tiennent, qui ont du maintien, qui refont l'histoire, au lieu de renvoyer à l'histoire, qui ne relayent pas, mais qui créent et recréent la vie, au lieu de se contenter de la raconter. Mais à dire vrai, la biographie ne peut absorber l'écriture sous peine de nous voir assister à la mort de la littérature. L'historicisme n'a aucune prise sur nos prismes. Un écrit de génie ne renvoie pas au génie qui écrit, car le génie est impersonnel, comme l'esprit éternel. Je l'atomise si je le personnalise, je le néantise si je le temporalise ou spatialise. Je le réalise en le déréalisant. Je ne peux l'aimer sans le sublimer, l'élever dans les airs. Une saison en enfer n'est pas un aperçu sur la vie de Rimbaud, mais le reçu de mon propre avis sur le beau. Zarathustra n'est pas le témoignage d'un fou, mais un témoignage qui rend fou. Je crie, où es-tu, Umberto? Explique si tu peux mon trouble et mon effroi. Tout ce que j'entends, c'est mon propre écho. Mes nuits, je ne les dois pas à Alfred de Musset, mais à mon incroyable envie de les ressasser. Toutes les grandes œuvres, je les réécris en les lisant. Les méditations de Descartes, les pensées de Pascal, les confessions de Saint-Augustin élisent leurs lecteurs et les autorisent à les défendre comme s'ils en étaient les auteurs. La vie de Sartre m'importe peu, mais ces mots me sont si intimes. Et si curieux que je commence et je finis par les assimiler à mes propres vœux. Derrière la tonne de chefs-d'œuvre dont je dispose, il n'y a personne. Absolument personne. C'est à moi de les signer en saignant et de saigner en les signant. Mais qu'est-ce que la littérature, sinon l'œuvre de ma lecture? Je ne me demande plus qui est derrière, mais qui est là, devant. Tourne donc ton visage, toi mon âme et mon cœur, mon tout et ma moitié. Tourne vers moi tes yeux pleins d'azur et d'étoiles. Pour un de ces regards charmants, baume divin, des plaisirs plus obscurs, je lèverai les voiles et je t'endormirai dans un rêve sans fin.